Chini joto media rangno ani bakti khakamti hambaya faro norokti norong jorano riman bagai jeng tini belekeno khatung khajani bisingti chini joto lukurongno saklai thangi tango taklai bishike talni eba 2026 ni puila talano jeng taklai chini music hamjagi tongnai risam masam hamjagi tongnai chini joto lukurongno bagai kaisa jeng Tipra Music Festival kana angna thangi tango omo chini joto Tipra sarok je music na hamjagui je sabai tongnai rok mosabai tongnai rok bongno promote khainan bagai jeng omo hai initiative najaka aun bai khuna 30 tarik chini Khumulwng ni motor stand nokhlao jeng kaisa sanjani jorao kaisa program kotor khe chengjangnai o program phainan bagai chini amchen joto lukurok no jeng TTADC hapang ningai no khabelam so sar order jet khana face uko khana nai tong a jaga ke saborok khaine chini honorable chairman tongnai chini honorable CM tongnai chini state ni chini boromgana minister bishikito devrama te joto chini honorable MLAs honorable EMs honorable MDC joto phaiman jagnai ge resap kereng rogle sab kereng rok aro list tongo abo chini program je committee no borong ya farja tai main ge to chungchini Tipra ni je Tipra sarok je young star rok tak je chini music no tuiduli tongnai borok no chung promote khainan bagi omo kaisa initiative najaka koita ni simi koita jara kana sanja dambai ba pasta tampun simi chino program chengjagnai sir abo hanganga kyo Tipra idol hai aba ke rok competition Tipra idol to abo to tongon kaisa part omo ge chini je stage perform khlai je chini young star je phai tongnai music no je tuiduli tongnai borok no chung promote khaina bagi omo hai kaisa initiative naka concert hai ta music om hai klai te borong na tebo khana salcha no om hai ni bisingti borok tebo buskango kotor platform mane bong sinimu mane bong ni music bisingti borok careers namai ma to om hai kaisa sing young star no promote khain bagai om hai kaisa sing program najak sir o pandaw hanganga phatar ni resap kereng rok borok bodo om to chungchini local no promote khaina bagai jeng phatan borong promote khaina bagai chini borok je young star je music na hamjagi tongnai promote khaina bagai ching om hai kaisa initiative najak je mo chungnai rok phaiman ta already chini program committee wo jing kaisa committee form khaijak borok chini artist so borok krungkha angkai je krungmani artist borok khana perform phaibene naina ni bagai kono ticket dok no ticket free of cost joto chini lokorong bagai hambai